konta ku un kantidat grandi di bandanan, e bandanan di mas grandi di Aruba ku a ku a inskribí, a registrá. Pa asina nos por tin un magno evento e aña akinan un bia mas. Djadumingu pasá e akinan mes na Palm Beach Plaza Mall nos tabata tin e evento di registrashon di e bandanan na unda ku un gran gran kantidat di nos músikonan, kompositor i areglistanan tur a hasi akto di presensia i a a duna e e e respaldo pa asina nos por tin e e un tremendo aktividat di registrashon. I p'esei tambe nos tin di gradisí Palm Beach Plaza Mall ku tambe ta un dje sponsornan di nos evento pa e e oportunidat i e e espasio akinan ku nan ta brinda nos. Tambe komo otro sponsor ku nos tin siguramente nos tin di gradisí Valero Retail ku tambe ta otro di nos gran sponsornan ku tambe ta apoyando nos nos en grandi pa ku e evento. Pa lokual ta trata e evento di registrashon nos a konta ku un total di 19 banda ku lo bai ta partisipando den e festival otro siman. Nos ta mi ta kuminsá pa anunsiá e sekuensia di e bandanan segun e trekmentu di lòt ku a tuma lugá djadumingu i manera ku nan a kai ariba e diferente dianan, distribuyendo nan den un kantidat igual mas o ménos pa lokual ta trata e kantantenan i e kantikanan pa asina nan nos por tin e mesun kantidat di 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 ban bisa di tempu tur tur anochi. Pa kuminsá, djamars anochi nos ta bai tin komo promé banda riba esenario, nos ta bai tin e banda Tsunami. Banda number dos ariba esenario djamars anochi ta bai ta banda Le Groove. Banda number tres ariba esenario pa e promé anochi di prefinal djamars anochi ta bai ta Youth Extreme. Banda number kuater ta bai ta Upgrade Music. I banda number sinku ta bai ta e banda Geo pa sera e promé anochi di gran prefinal. Pa di dos anochi, djamarsa, sorry, djaranson anochi nos ta bai tin komo promé banda riba esenario e banda Simplemente Pabo. Banda number dos ta bai ta Claudius i su grupo Oreo. Banda number tres ta bai ta Virus Band. Banda number kuater pa djaranson anochi ta bai ta Excellence. Banda number sinku ta bai ta Hot Ones Band. I banda number seis pa sera e di dos anochi di prefinal ta bai ta Orkesta Delicious. Pa di tres anochi di prefinal, ku ta djaweps anochi, e anochi ta habri ku presentashon di The Failures, banda number dos ta bai ta e banda Duro, banda number tres pa djaweps anochi ta bai ta e banda NBO, banda number kuater pa djaweps anochi ta bai ta The Invaders, banda number sinku pa djaweps anochi ta bai ta e banda This and That, banda number seis pa djaweps anochi ta bai ta Zeta Band, banda number shete pa djaweps anochi ta bai ta Dushi Band i banda number ocho pa sera e parti di prefinal ariba djaweps anochi ta bai ta Robert i su solo banda show. Pues nos ta konta ku un un total di 68 kantante. Nos tin un total di 21 calypso i nos tin un total di 61 road march ku a registrá pa partisipá. I lógikamente una bes ku e e parti di e e semifinal òf e prefinal terminá, e ora einan nos ta bai over e ora einan pa e resultado pa asina nos por nos por bira kua ta e 10 road march, sorry, 10 calypsonan i kua ta e 10 road marchnan ku ta pasa e ora ei pa e anochi final di djasabra anochi.